हिंके बाहाय तंबाय खाजानि माराथाय किजिं sam khakhe norogo jotono kaham korungna tangna hanai हिंके आं तिनि हायनो हाय तै kaisa norokni bagoi upcoming official kokborok music video no tui chikonsa जों तिनि sawai malainai bo channel o nugui mannai eba khe bo channel o release khaijaknai o kokborok official music video no obrokno जों तिनि video ni bisingtwi sawai malainai हिंके जों nugui mano i video ni bisingtwi drink khemani rok obo wngkha kaisa tabukni jora no rugui slamjakka music video khayo video roklai belai no hit nai tai video rok belai no nabo naithokna hinai हिंके official music video bo channel o nugui mannai eba khe bo channel o release khaijaknai o kokborok official music video release khaijaknai yaklam official YouTube channel o हिंके bai option norok jodi tabuk phano kebo kokborok official music video ni teaser eba trailer rok no nugya khorogmoi tongkha ke ang ani video ni description o link riwi rinai norok yang phano thangai nai mano हिंके bai option video no nugui bahai nangjakha comment box o comment kai sadi tai video no nugui chajagai tongkha ke video no like khedi tai norok ni logi rok bai share khedi हिंके bai option norok jodi tabuk phano ani channel o kotal phai tongkha ke subscribe khayakon ke please tabuk no subscribe khayai ganani bell icon no sinai all of press khainadi tamni hinke ang jefru kotal video upload khayo apno joton se sekang norone orono notification sogani bagai hinke bai option video tini ni bagai musukno haina hamalai phone norok bai kotal abjani bising tui tai norok jotono kaham korungna tongdi।